I Eluwina dzisiaj. Nie wiem jaką wybrać. Głupie. Głupie. Są gwiazdy. Co to za gra? To nie taką chciałam. Nieobecność. Musi być. Jest to głupia gra. No. Niezła, niezła. I za chwilę zadzwonię, kupię ten numer. Kupię. Jak pod ten numer zadzwonię. Będzie bardzo głupie. Ale nie pod taki, nie bez taki. Taki sztuczny, taki coś się samo dzwoni. Się niczego nie boi, powie się, że to jest aplikacja. Zadzwonimy na jakąś phone. No to strona, o jest! Nasza ulubiona gierka, którą... Aha. To nie, to te dwie. Okej, papa. Patrzcie na niego. On nie jest straszny, on jest jakimś... Nie do rozwoju. No dobra. Zadzwonimy pod ten numer. Jaki to tam był? No dobra, już pamiętam. A szkoda. A szkoda. Ej, nie, a jak zadzwonimy? Taki. Nie, to co za długi. To jest 21, ja nagrałam film. To się nie instaluje, to zapomniałam. Ała. Sorry za takie milczenie, ale... W ogóle czy mnie słychać? Eluwina, wyłączam. Gramy, ja nie umiem grać. Co jest? Dobra, od początku. Chyba się żarto robicie. Boże. Kiedy ja będę miał tą głupią grę? Svenia. Jaki był początek tej gry? Chyba... Takich... Nie no. A Teamsy głupia. Widzieć. Chyba...
Normalnie nie już. Była najlepsza. No też lubiłem. Mariosa, gdzieś Mario. Cartoon. Aha. Cartoon Card. Nie będę pisał takiej gry, bo tak są podrukowe. Boże. Za 0 złotych? Za 0 złotych? A to w ogóle tak gra jest. What the heck? What the heck? I sobie normalna gra. O, norm outfit. Czy mogę sobie kupić? Kupowałam, a nie wiem. Nie mogę. Pamiętacie, grałem ten w Heyday, Heyday. To miałem wszystko wykupione, tam prawie. Nie mam takie jakby fajne. Co to prawda? Już 3. raz w to chodzę i nie zdążę tego przeczytać. Takie, co to jest? Co jest? Ona jeszcze nawet nie wyszła. To bardzo gra już. Jak obstawiacie, ta gra pierwsza wyjdzie, czy ta? No, napiszcie w komentarzu. Może ta wyjść. Nazwiemy ją... Tą nazwiemy D, tą A. Jak będzie więcej B, no to wiecie. To może będziecie mieli rację, no to ja o tej kieszeni nic nie wiem. Co jest na gry? Mam burrito. Bez situ. Burrito bez sito. Na razie na burrito nie idziemy. Profesor sobie co zrobił? Okej, jeśli usunę Brawl Starsa, to zostawicie lajka, okej? Jeśli usunę Brawl Starsa, to zostawicie lajka, okej? I nie mam Brawl Starsa. Zadowolony jesteś z prezentów, Stasiu? No. Widzisz. Czemu nie masz szupik? Masz formę szupik. To mi gorąco. Wczoraj byłeś zuch bez źle, to jesteś dumny byłeś z siebie. A to wczoraj było? Trzymałeś wszystko. Tabletki pomogły, nie? No widzisz, już tam pomogły. Ale to było niezłe, żeby 100 zł leżały na choince, normalnie. Nie powiem. No Mikołaj po prostu, tak robił, siup, niech se daszą i już. Mówiłem, że przynieść ci kartę? Nie mówiłeś. Mówiłem, nie kupujmy, może on przyniesie. Nie, mówiłeś, że może napiszmy Eluwina znowu, widzimy się znowu, ja robię znowu cięcie. Kurczę, odliczenie. I Eluwina znowu, ała, spadam z krzesła. Pierwszy dzień, no wiu. Ja gram jakby to na normalu.
O no, stara. Ślepa. Pink. A, nie zamknąłem drzwi. Kurczę, co jest? Oh shit. Nie wiedziałem o tym, ona jest hakerem. Kto gra za Granny? Kto? Kto gra za nią? Kto gra za nią? Czy ja właśnie powiedziałem, kto gra lasagną? Kto gra lasagną? Stara babka się obudziła tam w piwnicy chyba. Naprawiała to narzędzie. Jak stary, której nie ma w tej odpowiedniej wersji. Idę do kuchni. Idę do kuchni. Matka stoi. Oj, mój. O co, ja nie wziąłem tego? To można buda! Kto to co? Jak to zrobiłem? Idę do kuchni, matka stoi. Ała, no! Paliwo tu. Dwie części mamy. Jeśli mi się teraz zepsuje ten telefon, to się wpuści. Gdzie to trzeba wsadzić? Gdzie to się wsadza? Kupię coś! Gdzie on tu? A ja debilem jestem całkiem. Ale idę do kuchni, matka stoi. Biorę pistolet, strzelam się. Mogłem to wziąć i normalnie sobie tak pink. A mogę? A, nie mogę, no tak. Jakby co, na kanale będę się nazywał. A w drugim filmiku, no to powiem, to się wtedy zastanowię. Może Dominik, ale teraz nie mam czasu na... Będę ciągle myślał, ale może w tym odcinku jeszcze powiem. Ale nie wiem. Nie wiem. Co shit? Co? Arbuza? Oh shit! Bębenkiem nie wali. O, siema. Przemek. Arbuz. Czy to melon, nie wiem. Wygląda jak arbuz. Ale sobie to nie wiem. Co jest? Co to było? Co jest grane? Dobra, poszła se. Co? Co jest? Nie było niczego. Idę do kuchni. Niestety. Poleżysz sobie chwilę. Jakbyście nie wiedzieli, ale tu każdy wie, to taki dzwoneczek. Tamten, no to się nazywało. Bartek, mój kolega, mój sąsiad. Taki youtuber. Na Heyday pokazał, jak nie macie kasiory, jak jest niebezpłatna. Co mięso? Daj mi zjeść. A ona teraz headshot. Battle. Nie ma. Jakby był, to bym się ucieszył. Ale nie!
trzeba. Teraz musimy iść na kuchnię. Z kuchni na kuchnię. Nie idziemy. Aha, no to miałem rację. Było coś. A no to mamy trzy rzeczy już. Chodź babka. Babcia, no chodź. Przytulasa. Co? Ała! Babcia, po co mnie bijesz? Zjem zaraz twój ciasteczko. Ale ty nawet mi nie dasz tych ciasteczek, no to jak mam je zjeść?